Таатта улууһун Серафим Романович Кулачиков Эллэй аатынан Чычымах орто оскуолатын Эрчим оҕо экологическай түмсүүтэ 1999 сылтан көхтөөхтүк үлэлиир. Салайааччылара биология уонна география учуутала Дария Егоровна Иванова буолар. Үөрэнээччилэр бөҕү наардааһын туһунан биһиги корреспондеммытыгар Вера Матвееваҕа кэпсээтилэр. Аан дойду үрдүнэн бөх кыһалҕата элбэх куоракка сэлиэнньэҕэ сытыытык турар боппуруос. Ол иһин Чычымах орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ бөҕү үллэрэн хомуйууга үлэни саҕалаабыттар. Биир бастакынан дьиэлэригэр баар утах иһиттэрин, хаппахтары мунньубуттар. Биһи буоллаҕына иккис сылбытын батарейкалары хомуйабыт. Быйыл була 444 батарейканы хомуйдубут уонна айылҕа харыстабылын инспекциятыгар туттарбыппыт. Уонна добрые крышечки диэннэри эмиэ хомуйаммыт туттарбыппыт. Мин аатым Малышев Толя диэн, мин хайдах крышканы барҕага кэпсиэм. Атым барҕага. Амасан крышкатын уһулабыт, онно бу добрый крышка иҥэгабыт, онно бу кыра пластиктаах, онно кырыйан быраҕабыт. Онно бу пластиковый бутылка иҥэгабыт. Онно бу фасовочный тохтен бар пакет, онно бу манна пакет тагылгабыт. Биһиги булана урок кэнниттэн дьарыктарга сылдьаммыт маннык летбук оҥорбуппут. Например, мин булана балаҕан ыйыгар 36 крышечка ылбыппын, уонна туттарбытым манна. Уонна сэтинньи онус күнүгэр алта штука батарейка аҕалан туттарбытым. Оҕолор, бу бытыылка хаппаҕа уонна батарейканы туһаттан таххыбытын хомуйуоххайыҥ. Хас биирдии киһи оҕо эрдэҕиттэн ийэ айылҕаны харыстыы, таптыы үөрэммит буоллаҕына, өйө-санаата, ис ычата экологическай культуратын таһыма үрдүк буолар диэн санааны салайтаран, Чычымах оҕолоро өссө да былааннара үгүс. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.